Ya, pertandingan selanjutnya antara Gide Nias vs Lelefitu Moi, Nias Barat. Bang Demi melakukan jump serve. Beges, beges. Kapulaga. Aduh, gue batu. Belum sudah. Aduh, gue udah. Aduh, gue kena deh. Abi yang kemana? Abi yang kemana? Pertarungan sengit antara Duria vs Gide. Ayo. Iya. Bagus. Warna apa iya di lagu-lagu. Biasa itu, biasa. Ayo, bergatu belakang baju dulu. Hop. Bola sebelah kiri. Baik, sok bola. Tuh, tuh, bisa saya, bisa saya. Baik. Once more, once more, tahan, tahan. Sabar, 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 sabar. Ya, kawan pada, Sukses, Fis. Tapi na göna ba wame'e ni yaŵa, ba wanga'i göna yaŵa. Tetap lanjut ya. Oke. Oke. Lanjut. Nih. Oi, kai dengan terkira. Gimana nih pesan ada kena-kena polisi? Emang, emang, ya. Seru, seru. Oke, oke. Susah nak di bawah, di bawah. Ini dulu servisnya. Kediaman, ini servisnya. Kalau Honda yuk, kira dikit. Tembus gitu. Jadi kamu atau kodok nasa. Iya. Iya, Bang, iya, Bang. Ya, Bang, ya, Bang, ya, Bang. Hore, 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 hore. Hole-hole ma hore-hore. No tobaya. Set pertama dimenangkan oleh Gide Nias.